Prifysgol Bangor yn cyflwyno drama I chi ar S4C. Mae'r eithriadol ym Mhobman, pan wyddoch ble edrych. Prifysgol Bangor yn cyflwyno drama I chi ar S4C. Prifysgol Bangor yn cyflwyno drama I chi ar S4C. Prifysgol Bangor yn cyflwyno drama I chi ar S4C. Prifysgol Bangor yn cyflwyno drama I chi ar S4C. Prifysgol Bangor yn cyflwyno drama I chi ar S4C.